Ухтаса коймӧд номера школаын котыртісны терроризмлы паныд водзсасян учение. Педагог, полиция, Росгвардия да МЧС-ын зільысьяс петкӧдлісны, кыдзи найӧ кутасны дорйыны велӧдчанінсӧ мыж вӧчысьясысь. Та йылысь паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. Тӧдтӧм мужичӧй матыстчис школа дорӧ, перйис нопсьыс бензинӧн сулея, шыбитіс баннерӧ. Та бӧрын пырис велӧдчанінӧ. Охранник личкис погонаясӧс коран кнопка да юӧртіс школа вылӧ уськӧдчӧм йылысь. Террорист матыстчис классъяс дорӧ. Та кадӧ воисны росгвардеечьяс. Мыж вӧчысь колис гартыштӧм ёкмыль. Та бӧрын сійӧс кутісны погонаяс. Уджӧ босьтчисны и МЧС-ын зільысьяс. Лӧсьӧдісны оперативнӧй штаб. Школаысь ставнысӧ петкӧдісны, локтісны кинологъяс. Пон исаліс ёкмыльсӧ, но тайӧ абу бомба. Кинологъяс ставсӧ висьталісны следовательяслы. Отрабатывались действия сотрудников в первую очередь. Та дырйи видзӧдлім, кыдзи школаын уджалысьяс кутасны асьнысӧ татшӧм неминуча дырйи. Бура асьнысӧ петкӧдлісны и охранник, и оперативнӧй службаяс. Ставныс ас кадӧ локтісны школа дорӧ. Учениесӧ сюся видзӧдісны школа да колледж петкӧдлысьяс, кодъяс кывкутӧны велӧдчанінлӧн террористъяслы паныд водзсасьӧмысь. Медшӧр могыс, медым йӧзыс тӧдісны, мый та дырйи колӧ вӧчны. Полиция, Росгвардия, мездысьяс да охранникъяс уджалӧны асланыс протокол серти. Буретш найӧ кывкутӧны педагог да велӧдчысьяслӧн олӧм вӧсна. Для нас важно, чтобы дети и взрослые не растерялись, если такая ситуация сложится, не дай бог, в образовательной организации. Миян мог вӧчны ставсӧ, медым педагог да велӧдчысьяс тӧдісны, мый та дырйи колӧ вӧчны. Тайӧ тӧдӧм кужӧмыс ёна ковмас, артмас кӧ кутшӧмкӧ неминуча. Россияса Герой Александр Алексеевлӧн школа Ухтаын медводдза велӧдчанін, кӧні нуӧдісны татшӧм учение. Татшӧм велӧдчӧм котыртӧны странаса став школаяс.